Bilang dagiti minor de edad iti Cordillera ang nagpasngay iti umuna nga 6 a bulan ti agdamatawen naksayan no kumpara idi na palabas atawen. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti kaudyan na datos ti Philippine Statistics Authority, bimaba iti bilang ti adolescent birth rate wenno dagiti agtawan iti 15 aging 19 nga agpaspasngay iti Cordillera Administrative Region. Iti datos dumanon iti 15.53% nga agtutubo ti nagpasngay iti rehiyon idi napalabas atawan. Dakkel iti bimabaan ti datos no idilig iti tawen 2024 at dumanon lang iti 23.37%. Sigon iti Commission on Population and Development Cordillera, ti panagbaba ti adolescent birth rate iti rehiyon ket pasat iti napalawa nga advokasya ken programa dagitoy kadagiti agtutubo katinulong ti DepEd, DSWD, DOH, DOLE ken dadumapay. Yung pagbaba rin po ng adolescent birth rate ay itinuturing po din po natin na isang sukatan ng pagkamulat ng ating mga sariling mga kabataan siguro sa mga tamang na magiging sitwasyon kapag sila po ay ama o ina sa kanilang mga supling. Apayaw ti probinsya nakailista iti nangato nga adolescent birth rate ita atawan at dumanon iti 64.96%. Sigon iti Commission on Population and Development Cordillera, paertangan dapay dagiti programa ken koordinasyon da kadagiti ahensya iti nasao a probinsya. Maybe kailangan pa natin paigtingin doon ang ating kampanya at saka pakikipag-ugnayan sa reproductive health education na ibinibigay ng supposed to be ng DepEd, ng ating mga, dapat din sa tingin ko paigtingin din yung ating community-based na level na reproductive health education kasi may mga kabataan din naman na sabi natin need, no? Not in employment, education, or training. So baka kailangan din po ng mas malalim pang ugnayan pagdating sa demand generation, yung mga seminars on adolescent pregnancy prevention. Alalukuyan mo ti opisina dagiti agtutubo nga ituloy iti panagadalda, oray pay nasapaan na adanda iti anak wenno masikugda. Mamati iti opisina at tulbek ti edukasyon, tapno maadaan dagitoy ti mas nasaysaya at apanagbiag iti masakbayan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.